La Confederaziun ed ils chantuns vulan chasas cun dapli effizienza energetica. Il chantun Grischun s'engascha fermamain per cuntanscher questa finamira. Cun questas duas chasettas demonstrescha Bartli Schrofer co che edifizis existents pon spargnar blera energia. Das ist ein altes Gebäude. Quai è in edifizi vegl, da quels datti fitg blers tar nus cun pauca isolaziun, forsa trais centimeters. La fanestra veglia lascha ir tras il vent. Cun ina temperatura externa da var 11 grads pudain nus stgaudar quest local cun ina chandaila sin bundant 15 grads. Quai è anc adina disagreabel. Sch'ins sanescha in tal edifizi ha quel ina bler meglra isolaziun, 25 centimeters, ed ultra da quai in vaider d'isolaziun traidubel. Sch'ins stgauda il local cun la medema chandaila vegn ins sin agreabels 24 grads. Ins sa senta bain en questa chasa, ins po spargnar energia e schanegiar l'ambient. E tals projects pon er vegnir promovids cun daners da promoziun dal chantun Grischun. E dus da quests projects contemplain nus ussa pli detagliadamain. Und zwei so Projekte können wir jetzt anschauen. L'emprim project è anc en construcziun. Questa sanaziun vegn subvenziunada dal program d'edifizis naziunal. Er il chantun Grischun sa participescha cun in bonus, perquai ch'il proprietari Raimund Hechler è sa decidì per ina sanaziun totala. Per meter quadrat survegn el uschia per parts specificas da l'edifizi 30 francs da la Confederaziun ed er anc 30 francs dal chantun Grischun. Ina investiziun en il futur. Da haben wir jedes Jahr mehr als 5000 Liter Öl. Qua duvravan nus mintga onn passa 5000 liters ieli. Jau voleva vegnir davent da las energias fossilas, dal gas natiral e da l'ieli. Perquai sun jau ma decidì per ina sanaziun totala da la chasa. Mit einer umfassenden Wärmedämmung. Cun ina isolaziun termica cumpletta, isolar la fatschada, novas fanestras, in nov tetg, isolar il palantschieu sura dal tschaler. E cun questas mesiras spargnain nus dus terzs da l'energia. Zwei Drittel von der Energie. Il proprietari profitescha pia gist en plirs reguards. Er il segund project che Bartli Schrofer mussa è ina sanaziun totala. Grazia ad in nov tetg, ina nova fatschada e novas fanestras na spargna il proprietari Alex Villiger dentant betg mo daners ed energia. Er la qualitad d'abitar saja sa meglierada cleramain. Ja, ist super, es ist warm. Oder? Ussa èsi super, igl è chaud, quiet, in clima agreabel. Ussa èsi daventà in vair da chasa er per noss uffants. Nus avain pudì cumprar la chasa avant set, otg onns. Igl è ina chasa fitg veglia, construida enturn 1960 e nus avain lura renovà fitg svelt ina giada. Nus avain installà bleras fronts da vaider ed avert blers locals. Alura tirava adina ed igl era in pau frestg. I n'era simplamain betg comfortabel en questa chasa. Wohnlich in dem Haus. Per proprietaris sco Alex Villiger duai ina sanaziun schizunt daventar anc pli attractiva en avegnir. Perquai sustegnan il chantun Grischun e la Confederaziun en avegnir tals projects en moda anc pli intensiva. Il chantun Grischun vul rinforzar l'effizienza energetica d'edifizis existents. Perquai metta el a disposiziun a partir dal 2017 dapli daners da promoziun. Informaziuns en chaussa chattais vus sut www.aev.gr.ch, la pagina da l'Uffizi d'energia e da traffic.